kuumad ilmad, imeline mererand, palju rahvast ja melu. Pärnu suvi on nüüd ametlikult avatud ning juba 96. aastast kuulub just Pärnule Eesti suvepealinna tiitel. Siin on ju meri, siin on jõgi, siin on kõik, mida suvepealinnale vaja on. Palju päikest ja ilusid ilmasid ja palju rahvast ja palju ilusid üritusi. Kui mul on valida Pariis või Pärnu, ma valin kindlasti Pärnu. Pärnu on kõige parem koht. Mida teie sellelt suvelt ootate? Ka päikest. Mida veel ootate? Kas teie kujutaksite ette, et see tiitel võiks kuuluda mõnele teisele linnale? Ei osu, ikka Pärnusse. Ja mis teeb Pärnust suvepealinna? Pärnu rohelus, vesi, meri, jõgi. Suvepealinna tiitel tuli Pärnusse sel korral jõgepidi. Teekonna pikkuseks oli umbes 100 kilomeetrit. Jõel toimus ka paatide paraad, millest võtsid osa eriilmelised veesõidukid. Mööda veeteed tulid suvepealinna tiiti üleandmisele ka Türi, Narva ja Otepe esindajad, Pärnu meer ja Tallinna linnapea. Kui keegi küsiks, mis on maailma kõige parem suvepealinn, siis mina vastaks. Tegelikult tuleb alustada sellest, et tiitli me küll andsime täna üle, aga suvi oli siia saadetud juba mõni nädal tagasi. On soe, kui mitte öelda kuum, päike ilusti paistab ja saab öelda, et hea töö Tallinna keskkonnakommunaalameti poolt. Aga kui rääkida tõsiselt, siis Pärnu on tõepoolest suveks valmis ja ma arvan, et kõik Eesti inimesed suve jooksel kindlasti külastavad Pärnu, siis siin on mida vaadata ja mida teha. No tundub, et Pärnul on Tallinnaga ka sellised head sõprussuhted, et kas võib-olla Tallinnalt on kindlasti ka midagi, mida nii-öelda üle võtta? Jah, kindlasti, et me käime Tallinna inimestega, Tallinna linnavalitsuse rahvaga tiheldalt läbi, vaatame, millised on nende, noh, näiteks see sama putuka hotelli teema on ka meil nüüd populaarne, et meil on ka sellised alad, kus me siis tekitame sellist rohkem loodust, et ei niideta muru ära ja rohepealinna teemad on meil ka väga aktuaalsed, et väga palju sellised keskkonnaalaseid koostööd on ka Tallinnaga ja või teid tunnud Tallinnas. Suvepealinna tiiti üleandmist oli Pärnu kesklinna silla kõrvale vaatama kogunenud väga palju rahvast. Tegevusi jagus nii suurtele kui väikestele, kohal oli ka Lotte. Et siin on nii mõnus soe kogu aeg. Tartust oli kohale tulnud ka mõõgavõistlusselts, kes pakkus rahvale ajaloopõhist meelelahutust. Hetkel me valame siin kahte ehet, et on selline torjaamer ja siis on selline rõngasrist. Et need on üsna head sellised ajaloohõnguliste ehete nii-öelda vormid, et on inimestel tore meeneks kaasa võtta. Ja loomulikult ei saa Pärnus olles mitte mingil juhul külastamata jätta seda imelist Pärnu randa. Ja eks see Pärnu rand olegi üks peamistest põhjustest, miks Pärnu suvepealinna tiitlit kannab. Vallatu suvi, lahtuses väikse naer, nüüd on rõmudeks antud aeg.